Tasitolu sai knuuk ba partidu boot rua, Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense, CNRT, ho Fretilin. Tasitolu hanesan baze ba partidu CNRT nian, maibé iha faze konsolidasaun ne'e, partidu Fretilin mós komesa monta ona knuuk hodi halo tolun iha ne'ebá. Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, relata informasaun ne'e ba militante Fretilin, bainhira hala'o konsolidasaun iha Kintal Boot Dili, domingu loron 26 fulan Marsu tinan ne'e. Tuir Mari Alkatiri, bandeira partidu kuda barak iha Tasitolu, maibé bainhira sira halo nia knuuk, tenke iha kapasidade hodi moris iha Fretilin. Hatán ba kestaun ne'e, kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, xefe bankada CNRT, Duarte Nunes katak, ema bele ko'alia saida de'it, tanba ne'e sira-nia direitu, maibé nia garantia sei la fó impaktu ba militante CNRT iha Tasitolu. Tempu polítika nian be, ita halo komentáriu be, ema ida nia komentáriu ne'e, hanesan ita kolen de'it. Ne'ebé, saida de'it maka polítiku sira ko'alia, ne'e sira-nia direitu. Mas realidade mak ne'e, bandeira CNRT mak nakonu iha ne'ebá ne'e. Ne'e, ha'u la hatene nia bá ne'ebá, nia atu bandeira hotu ka, liu tiha oras aumenta tama ke iha ka. Signifika sei la iha, maske sira bá ne'ebá mós sei la, la iha impaktu. La seguru. La iha impaktu. Ne'e aumenta tama ke iha. Nia bá tiha, liu tiha oras, prezidente partidu CNRT bá, ema ulan tiha, ema aumenta tama ne'ebá, ema festa kuaze to'o loron, mas dehan labele to'o loron, prontu, sira para tiha. Ko'alia, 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 direitu ko'alia to. Ita respeita ema-nia ko'alia. Asuntu seluk. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.